Komið Mark Blaise Mason og Teysið, það að sjálfsögðu ykkar besti maður úr Copacabana, Blas og Rokka sem spáblikinn þessa sinni. Þetta mikill heiður og ég sem stífur yfkandi af sundi með Breiðablik, þá ég með sérstaklega góð innsýn í fótbolta og það kannski, sko, hefur aldrei, ekki allavega senstu 12 árin, verið meira ástæða til þess að ég spái nú aðeins um deildina og hérna og ég segi nú af þessum leikjum sko víkingar þeir hafa nú verið að standa þessi helviti vel gegn okkur og þetta hefur nú verið rosalega jafnt sko þetta hefur verið svona 3-1 eitthvað til skiptis og svona þannig að þetta er svona þetta er ekkit þetta kemur ekkit svona þetta er ekkit sjálfkrafa svona auð sjáanlegt en eins og staðan er núna Og eins og ég met þetta sem mikill sundbliki að hérna, ég held alveg hiklust að við séum bara að dundra þarna inn breiðablikara frá neglikunum 3-4, ætli víkingar ná ekki einu, sko, jafnvel að þið ná einu sjálfsmarki, en síðan þið ná einu bara, þannig að þetta sér að vera 4-1. Fyrir Breiðablik og hérna og það finnst mér vera mjög líklega niðurstaða.